Eqala. Khawulezile. Siziwe ntombi. Siziwe mamela. Kaloku uJuni intombazana ndini ibinguwe andithi. Ke ngoku mna ndinguloko August ndiyakucela sithandwa sam. Please ungandenzeli laa nto ubuyenze kuNomarela. Eyam imali ngicela uyibhatele ngethuba ntombazana. Kuba apha kulo mgalelo ndiyabona uba sihlelele wena nokungabhatali kwakho. Tata muthine Nokungabhatali kwakho imali eli. Ndiyakucela ke sithandwa sam ukuba undikhuphe kuloo nto leyo mna. Hayi ntombazana yintoni unatsika nje wena. Hayi khange ndiqaphele kaloku uba uyanyatsika. Hayi kaloku ntombazana ndimoshwa ngulo mntana usiziwe. Akadileyi imali yomgalelo ntombazana sintoni idate namhlanje. Yabona ke sesindingafuni ungena kwinto nomgalelo wenu. Uyayibona ke into ebingafuni nenze. Mna andiyifuni laa nto ndibuyele ebhosweni okanye ndihlabe kwenye kwathini. Mna kaloku sisi ndakhetha usipholela sisi bandihlele endlini nam ndihlale nowakwam mna is fine. Yabona jongona ngoku ngibhethwe ngeyiketsha izikipa. Hayi ke ngoku yinto Ngoku uzawukopa mna nawe ngoku uvuka unxiba sona kuba ubuke wandithi rhatye. Nobuzwe ndiyakucela ntombazana Wena awufuni wena ndiku-upgrade because mna umomo uyagqwavaza no. Sisi uyandibona ndisestresini apha. Kwale message ndiyithumela ngeWi-Fi ntombazana. Ndiyakopora nam. Mamela ke sisi wena uthuma abantwana each and every day ivoucher ye-5 rand. Uthethe kusasa iphelile idatha. Mani siya kwam. Ndim kaloku nepali ejingayo. Ntombazana wena ithi wagqibela. Mna ntombazana ngoku ndine-Wi-Fi ndikonekthile ntombazana ndi-installile endlini yam ndiyabhatala 350. Ube sewuyazi kutheni wena ungafuni ukogqithwa ndim nje sisi? Andagqithwa nguwena because ufuna izinto zakho utsala nzima sisi. Oh sisi ndiyakwazi ke because mna ke ndiyagooglisha mna ke nge-Wi-Fi. Ugooglisha nto? How to English. Oh jonga sisi ngoku ndinento ekhumsha abantwana bam bandincede ngeyiketsha because you're making interesting that to press the phone and making all the body to the mind. Hayi happening. Mna suppose kumsisi. Nobuzo happening. Duration. Uqala nini wena ukhumsha ngoku Nobuzo? Hayi sisi. Bani? Koko ndinayo. Uliqabakazi silikwaziyo lihlaba ibhoso apha elokishini. Ngoku naleyo khumsha uyayazi nayo. Ndiyazela phi? Wandithe nqa. Kaloku nonke nithi mama niphinde nithi date. Oh ntomba wazi le iplan intsha busawuyazi ubani jonga ndikuxelele ngoyiketsha yonke into yam endlini isebenza ngoyiketsha ndikuxelela mna i-TV isebenza ngoyiketsha iketile isebenza ngoyiketsha ndikuxelela ne-microwave. Ungalingi uxoke nono iketsha ihamba ngefowuni ihamba ngezinto ezakwazi. Nobuzo wena wazonke into kanene. Yazi yonke into kaloku ngoba ndim owanicela wani-introduce. Itheni ke ngoku yam izosebenza nge-Wi-Fi. Usebenzisa i-fibre kaloku wena sisi. Usebenzisa i-fibre wena sisi. Awukwazi uba ne-Wi-Fi. Wi-Fi ntombazana and isebenza eketileni isebenze nakwi-microwave yonke into yombane yami i-Wi-Fi. Uyabona mna ndipholile. Sithethe enye into. Pholi uhambe futhi ingathi ubuzondixhomela. Bengingazange uzokuxhomela ntombazana. Ndize njenga-umntu ofumene i-email kusasa. Ke ngosinto uvuyo andibonisa uvuyo mama nasi i-email kuthiwa iketsha izawuba neplan entsha. Mamela ntombi awufika nesikipa sikayiketsha apha. Ndifike usandosinxiba esi sikipa kuqala ndiziphathele ukuthi esi kubani oqale one naso. Hayi sisi. Ntombazana ndicela usuhamba man uyathetha. Something your body wena. Hayi happening. Never granularity. Happening. Your brother. Something happening. Boring. Na ungakulinga uzondikhumshela kodwa uyaqala nofika apha. Something exposed. Ubani wena? Hayi.